Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aydan wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna awwala yuhasabu minal 'abdi yawmal qiyamati 'amaluhu salatuhu. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyil karim. Yang ulun muliakan, yang hadir di tengah-tengah kita Ayahanda Kiai Haji Dr. Andes Abdurrahman M.Agi, yang ulun hormati para asatidz, keluarga besar, pengurus daripada Masjid Al-Firdaus. Di sini hadir Ustadz Ahmadi, Dr. Ahmadi, juga hadir daripada ustadz-ustadz yang lain, ada Pak Haji Usman, Pak siapa lagi tuh? Minta maaf kada kawal menyebutkan satu-satu karena memang ada hafal. Dan yang ulun hormati dan yang ulun muliakan, ketua pengajian Masjid Al-Firdaus dan juga ketua majelis taklim Al-Mu'minatus Salihat, iyalah. Dan yang ulun hormati juga yang hadir, alhamdulillah, Bunda Hajjah Rahmaniyar, beliau ketua pengurus wilayah Muslimat NU Kalimantan Tengah. Kita doakan mudahan sidin sehat terus. Yang ulun hormati ketua panitia peringatan Hari Besar Islam Majelis Ta'lim Al-Firdaus, grup Maulid Al-Habsyi, ibu-ibu jamaah pengajian Masjid Al-Firdaus, dan juga ibu-ibu kelompok Majelis Ta'lim Al-Mu'minatus Salihat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama-tama marilah kita selalu memanjatkan puji serta syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah atas segala nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada sore ini kita dikumpulkan oleh Allah dalam limpah nikmat kesehatan, nikmat kekuatan, lebih-lebih nikmat umur panjang, sehingga kita bisa melangkahkan kaki menuju tempat yang dimuliakan Allah ini dalam rangka kita membuktikan mahabbah
kecintaan kita kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui peringatan Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus haul daripada sahibul haul al-arif billah al-alamah al-syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, atau yang kita kenal dengan Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan kehadiran kita membawa keberkahan di dalam kehidupan kita fid dunya wal akhirah. Amin. Allahumma amin. Salawat dan salam marilah kita haturkan kehadiran junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, sahabat, kerabat dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, mohon maaf suara ulun kalau agak serak pula, karena ulun baru malam tadi maghrib tadi sampai di Palangka, habis isanya ceramah lagi. Jadi ulun 2 hari keliling kota Kapuas, habis Kapuas bulik ke Palangka, subuhnya berangkat lagi ke Sampit. Jadi mbah ini esok kena berangkat pulang ke Tumbang Sambah. Jadi minta maaf suara serak-serak, tapi nang nyaman tuh pian dasar nang sarak ya, kalau bu sarak-sarak becek. Ulun mohon maaf berduduk aja kalau lah di samping mic-nya, mic khusus duduk guru kameranya ngalih mau umpati ulun ini ketujuh kesana kemari, kita berduduk gini ya kalau. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, kalau kita bicara tentang peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka peristiwa daripada Isra dan Mi'rajnya Nabi kita Muhammad, kalau kita memikirkan secara akal memang hampir kada masuk di akal. Kenapa? Sebab tidak masuk di akal kita karena mohon maaf yang namanya perjalanan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disebut daripada Al-Quran minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, dari masjidil haram ke masjidil aqsa, yakni Isra. Kemudian Mi'rajnya Nabi naik setiap tingkatan langit sampai langit yang ketujuh, naik lagi ke Sidratil Muntaha, hanya dilaksanakan sebagian malam. Wajar kalau kadang masuk di akal. Kenapa kadang masuk di akal? Waktu tempuhnya tuh lama harusnya. Isra minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, andai kata Nabi kita Muhammad itu menaiki kendaraan yang namanya unta, maka 2 bulan bilang bulik aja, sabulan tulak sabulan bulik. Kemudian naik setiap tingkatan langit. Di dalam riwayat ada yang mengatakan antara langit satu langit yang kedua itu mencapai daripada 1000 tahun. Maka mun dipikirkan mustahil, tapi mustahil bagi manusia, tidak mustahil bagi Allah subhanahu wa ta'ala, karena setiap makhluk ini yang menggerakkan adalah Allah. Termasuk kayak pian hadir nih, mun kada Allah nang bakahandak kita hadir kada mau, biar pian bergegasakan munjar Allah kada kawa, ada aja halangannya. Allah nang bakahandak. Begitupun Nabi, maka jelas dalam Al-Quran, linuriyahu min ayatina, Allah tunjukkan kebesarannya. Maka kalau sudah Allah nang bakahandak, kun, ujar Allah, fayakun, pasti sudah terjadi. Ulun contoh, misal ini misal pian beisi tanah 2 hektar pian bro, alhamdulillah kada nama amin akan guru aina didoakan beisi tanah dalam hati, amun nah Ustaz sapetak aja kada beisi, amun didoakan barang kebanyakan Ustaz 2 hektar mahaya ngarang mahaya ini kan Ustaz, tapi nang alang-alang bo misalnya pian beisi tanah 2 hektar, aminnya pinata paksa juga. Ada usah gen 2 hektar, ada 1 hektar aja gen.
pian tanam di tanah pian itu pohon lombok. Tahulah pohon lombok. Bila kada tahu lombok, cabe. Bahasa Belandanya cilik. Nah, pian menanam pohon lombok, maka nang tumbuh apa bu? Lombok. Nyatai lombok. Amun lain pada lombok tuh keajaiban dunia. Maka pian menanam lombok, tumbuhnya lombok. Rasanya apa bu? Padas. Di sebelah lombok pian tanam tomat, bersebelahan pian tanam tomat, yang tumbuh tomat rasanya masam. Kemudian di sebelah pian tanami pohon papari. Papari bahasa Indonesianya apa? Papari itulah. Tahu ya kalau papari? Oh, dasar orang kota barataan guru ini. Papari, maka tumbuh pasti papari, rasanya pahit. Di sebelah pian tanami pohon tebu, manisan, maka rasanya manis. Padahal mohon maaf, pian menanam pada tanah yang sama, pupuk yang sama, ya Allah, kemudian banyu nang sama. Andai kata tumbuhnya daripada tanaman tadi itu karena sebab daripada zat yang ada di dalam tanah bergabung dengan air, maka harusnya rasanya sama. Ini kenapa jadi balain? Adalah suami memikirkan kawala menjangkau itu. Kenapa ini susah dijangkau? Karena memang ini kehendak Allah. Andai kata mohon maaf tomat tuh rasanya padas kawa, amun Allah nang berkehendak, maka begitupun peristiwa Isra wal Mi'raj ini semua atas kehendak daripada Allah. Makanya ketika Allah memanggil daripada malaikat Jibril, ya Jibril, kata Allah, kamari dahulu. Yang ngaran Jibril pian disuruh Allah lakas bejuju datang. Pada kayak kita mendengar orang adzan sawat aja dulu beteleponan. Ya kalalah Allah nang mengiau lakas. Ini kada kita dikiau pimpinan bilang tak jarungkop buka pimpinan aja tak, belum lagi Allah. Jaka Allah namanya, makanya kita ini kan ciri orang beriman tuh jar Allah, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Bila mendengar nama Allah, Allah memanggil, begetar hati itu orang beriman. Pian begetarlah hati bu. Bila mendengar orang ajan menggetarlah hati. Kemudian berdak dikduk dak dikduk. Kenapa? Karena kita takut lawan Allah. Maka ketika malaikat Jibril dipanggil oleh Allah, datang Jibril. Ujar Allah, Jibril, tolong kau temani kekasihku Muhammad untuk melakukan perjalanan Isra. Nah, jadi Isra ini perjalanannya Nabi di malam hari, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi perjalanan di malam hari itu namanya Isra. Jadi mun pian nang berjalanan malam-malam berarti Isra juga. Pabundaran tengah malam guru Isra juga ngarannya ya Allah. Maka dipanggil Jibril, minta ditemani oleh malaikat Jibril karena suruhan Allah. Ujar Jibril, ya Rabb, bagaimana ulun bisa membawa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan waktu yang singkat, perjalanan yang amat sangat jauh. Jibril aja pian bingung. Ujar Allah, Jibril tenang aja. Di dalam surga itu ada satu kendaraan, itu cepat benar, kecepatannya seperti kilat yang menyambar. Ambil, ujar Allah, seikung. Maka masuklah malaikat Jibril ke dalam surga. Jadi Jibril ini mengira Bapak Ibu nangaran burak tuh sabuting aja. Sekalinya di dalam surga itu pian banyak burak, ribuan buraknya. Bingung Jibril, hendak mengambil nang kurus lokopina siok belum sampai Masjidil Aqsa. Kakurusan ditunggangi pulang lokopina. Itu bahasa apa ya lokopina tuh? Orang-orang aja mengerti.
tahun lapian loko pina nah, kalau pina ulun ke tujuh benar bahasa planet nampaknya ujar malaikat Jibril mamilih nang gemoy non gemoy kalau pina kada kawan naik ke langit berat sudah ditunggangi benaik pulang setiap sudut dipandang oleh Jibril ada borak yang asik dengan kekawanannya nah, model bacuur tuh nah borak cuma kada menggosip namun kita nampak kumpul jelas dia bergosip ada yang asik makan dilihat oleh Jibril ada satu pandangan Jibril tertuju pada borak yang badannya kurus yang termenung di pinggir telaga di dalam surga termenung meneteskan air mata maka ditakuni diparaki oleh Jibril borak kenapa garang ikan ujar borak ulun ni Jibril galau oh, iya. Kada hanya pian aja lang galau pian biasalah galau bo biasa galau lah bo kapan pian galaunya bila tanggal tuha ustazai laki kada memberi duit nah tuh galau benar tuh hendak menukar baju duit kada ada ujar Jibril kenapa ikam jadi pina meungut di sini ujar borak ya Jibril ulun ni sedang memikirkan siapa garang nangaran Muhammad wajar Jibril awak ulun ni nak kurus karena setiap hendak makan tabayang akan Muhammad tak kala saya pandang air di dalam telaga bertuliskan lafaz Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka ya Jibril ulun ni rindu benar dengan Muhammad ayo pian borak cinta benar lawan Nabi kita Muhammad nyangaran orang jatuh cinta tuh kayak itu pian bahari kayak itu kalau bo oh bo pian semua jatuh cinta atau modelnya kayak Siti Nurbaya juga dijodohkan aja pian bahari ulun yakin bu sebelum memutuskan menikah lawan laki pian nang wayah ini pasti dahulu tuh pernah saling jatuh cinta makan nangaran orang jatuh cinta nih ngalihai kurihing sorangan hendak makan melihat makan anu ja asa hantak makan kanyang aja dah membayangi inya oh ma rabah waloh maungut di WC tak bayang-bayang wajahnya nang model kayak diumpamakan wajah lalakiannya nih gitu hendak guring kada karuan guring ya kalau suah lah kayak itu bo suah kalau pian ini yang namanya jatuh cinta maka seperti itu borak yang begitu cintanya dengan Nabi kita Muhammad maka ujar Jibril oh nang ini pang nang pas dibawa maka ketika sampai di hadapan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam borak tadi ya Allah ibu yang ngaran borak pian baigal bahasa apa pulang baigal bagagah hamuk ujar Jibril borak yasmut berdiam wahai borak andai kata engkau tahu siapa yang akan menunggangi engkau inilah yang selama ini kamu rindukan yakni Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung supan borak tadi langsung menunduk langsung merendahkan punggungnya untuk dinaiki Nabi kita Muhammad saking himungnya ayo pian borak toh apalagi kita bertamuan Nabi ya Allah bisa kada karuan guring ya Allah bulah makan gin seminggu bisa kada sing makanan langsung naik asam lambung maka singkat cerita nah bila singkat cerita ini adalah ampihan kita amun ulun mengisahkan Nabi Isra sampai naik ke langit itu pian ngalih kisahnya panjang maka ketika perjumpaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Allah ada satu perintah daripada Allah apa kata Allah aqimis shalah dirikan sembahyang mohon maaf ibu mendirikan sembahyang dengan melaksanakan sembahyang itu kada sama bila melaksanakan itu hanya sekedar bergarak-garak dalam sembahyang aja itu
Saat kita bertakbir Allahu Akbar, saatnya ruku kita ruku Allahu Akbar, saatnya kita bangkit dari ruku sami Allahu liman hamidah, maka itulah bagian daripada melaksanakan. Tapi yang dimaknai dengan aqimis salah bukan hanya kita menggerakkan daripada anggota tubuh kita. Kita wajib memahami tentang syarat daripada sembahyang itu, wajib mengetahui daripada rukun, baik itu qauli ataupun rukun fi'li yang ada dalam sembahyang. Tapi yang lebih penting, hakikat daripada salat adalah kita hati dan pikiran hanya tertuju kepada Allah. Kawala kira-kira Bu, kalau kita melihat kita ini mengerjakankah, mendirikan sudah, maka wajar kalau Allah mengatakan dalam Quran, wasta'inu bis-sabri was-salah, jadikanlah sabar dan salat sebagai penolong. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in, sesungguhnya sembahyang itu berat. Sembahyang itu berat Bu. Berat tidak salat itu Bu? Berat. Yang paling ringan ya kada sembahyang itu paling ringan sudah. Mengerjakan sembahyang berat kecuali orang yang kawa khusyuk di dalam sembahyang. Ulun hendak bertakun lawan pian dulu Bu, sudahkah kita ini sembahyang kawa khusyuk? Sudahkah Bu? Sudahlah. Yang mulai awal kita sampai selesai salam tuh khusyuk. Ulun yakin kada kawa. Jangankan nang di luar sana, nang di sini sama, kurang lebih. Memang kada gampang menggapai khusyuk. Maka Al-Imam Nawawi mengatakan bagi orang yang awam, bagi orang yang awam, untuk mencapai kekhusyuan di dalam sembahyang, minimal ketika mengangkat takbir Allahu Akbar itu khusyuk. Tapi nang bujur-bujur hati pikiran kita tertuju memandang bahwasanya di situ ada Allah, bahwa ketika kita mengerjakan ibadah semua ini atas kehendak Allah. Makanya kita ini kan memiliki namanya sifat ihsan. Al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Beribadahlah kamu seolah-olah kita tuh memandang lawan Allah. Bila kita tuh kada kawa memandang akan Allah, yakinkan Allah nang melihat lawan kita. Berarti kita ini sembahyang karena memang itu perintah Allah dan Allah melihat setiap gawian kita, maka wajib khusyuk. Ini kadang-kadang hanya belum sarakaat lagi Allahu Akbar, hari pina muru najar pina beangin bana, padahal lagi sembahyang tapi bagarunum. Kalau bagarunum dimuntung batal. Kalau nang dalam hati aja ayuh hasito ya, kalau lah mudahan gak ada hujan, mudahan gak ada hujan, mudahan gak ada hujan, hilang sudah itu. Bebulik tadi ingat lawan Allah. Kena rakaat kedua apakah pulang HP kah biar andak di muka saja dah. Nah hamja telepon maka saanu pacar pulang mana telepon kada diangkat tas salah itu batal sudah. Mun kita bapandir khusyukkah begitu? Tidak. Maka wajar kalau Allah memberikan nilai dan keutamaan bagi orang yang khusyuk dalam sembahyang. Alladzina hum fi salatihim khashi'un, orang yang khusyuk di dalam sembahyangnya dia akan mendapatkan daripada jannatul firdaus, surga firdaus. Pian ini sudah mendapatkan bagian daripada firdaus sudah ya, kalau lah ya pintu gerbangnya sudah, cuma tinggal lumbus kah ada kahnya itu aja lagi nya ada nama ongot di muka aja tapi kada lumbus, nah itu membahaya. Maka bila orang itu mampu mengerjakan sembahyang dengan khusyuk, inilah golongan yang dirindukan jannatul firdaus. Maka memang kada gampang ibu menggawi sembahyang dengan khusyuk itu pian, memang kada gampang. Maka minimal
minimal kita ini manggawi barang dulu nang 5 waktu tuh udah digawi nang wajibnya. Jangan sampai umur makin bertambah, umur makin tua sambahyang balang kambingan. Tahu lah balang kambing tuh. Subuh parai, zuhur manggawi, asar taguring, maghrib manggawi, isya bablas. Itu balang kambing ta. Amun nang balang zebra banget lagi, maghrib aja manggawi, sisanya tuh udah kada ingat kada tahu juga. Cuma itu lain orang sini bu, bubuhan di Saranjana sana. Mun di sini insyaallah kada salah, belum tuntung lagi. Bu, sembahyang itu tolong dijaga bujur-bujur. Bahkan di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, Al-Imam Abu Laisi As-Samarkandi mengatakan, inna alamati sa'adah ihdal asyarah ilsah, tanda orang yang bahagia itu ada 11 diantaranya. Ayyakuna muhafazan ala salawatil khamsa, menjaga sembahyang yang 5 waktu. Ini bukan dijaga aja tapi digawi. Ini ada yang salah paham, boy, duduk di majelis ujar ustadz menjaga sembahyang, jaga bahagia hidup. Undangan orang ajan sampai asar leh aja. Kayak itu aja tuh ngarannya menjaga. Masuk waktu maghrib sampai leh sudah aja. Ini orang Banjar leh aja tadi. Sudah sampai leh maghrib sudah. Kan menggawe kan ya. Nah itu ngaran menjaga, nah salah paham. Makanya bila duduk di majelis ilmu itu tolong bujur-bujur mendengarkan. Jangan pian beizin lawan laki dari rumah tuh nah. Ulun abahnya natulak ke majelis ilmu, minimal ada nang pian dapat bulik nih. Karena ditakuni laki, ulun yakin laki pian tuh betakun di rumah, bujur kada bu? Bujur kada? Kada betakun kah? Ya Allah maras bener laki pian. Pian nang maras jadi bini, laki kada perhatian lalu. Kalau laki pian tuh laki yang saleh boy betakun. Umamanya apa tadi bahasan di pengajian jan, anu abahnya aja masalah sembahyang nih pang, ujar ustadz tuh kita wajib mendirikan nang 5 waktu kalau hendak bahagia hidup. Bagus sih, ayolah kasih kita sembahyangan. Wah, tuh soleh benar laki pian. Amun nak ada sahabat akun nang dibahaya. Apalagi kada sahabat izin lawan laki. Adalah nang tulak tadi kada izin lawan laki bo. Izin kada lawan laki bo. Izin kada bo. Mohon maaf bila pian duduk di majelis ilmu kada baidin lawan laki, biar pian ilmu di sini dapat mohon maaf, tapi kada ada izin daripada laki sia-sia. Makanya itu tadi kalau judulnya minta peranan dari itu salah satunya itu peran wanita itu taat lawan suami. Amun jar laki kada usah kin kam tulak ka pengajian, Ustaz Isnain itu lawas berceramah. Misal jar laki kada usah peraya pian, jangan tapi memaksakan. Ini ada pian yang memaksaan. Ya Allah lakinya dirayunya kada mampan. Iya tuh lakinya dianunya dirayunya, abahnya hendak aja kopi. Ulah kan hak kopi, hanya dicampurinya obat tidur pian. CTM sakaping dibuati seminggu kada bangun laki. Itu dasar bini durhaka bujur. Karena hendak tulak laki kada bariakan. Maka bila pian ini duduk boy di majelis ilmu lah, dapat ilmunya biar nang sajam pilit, ujar orang tahu lah sajam pilit sedikit ada nang piang bawa bulik pian sampaikan lawan orang. Maka ujar Nabi, man ta'allama baban minal ilmi liyu'alliman nasa u'tiya lahu sawabu 70 nabiyya. Ujar Nabi kita Muhammad, barang siapa yang dia menuntut ilmu walaupun satu bab aja dari ilmu, satu bahasan, liyu'alliman nasa, dia sampaikan kepada manusia. Siapa manusia itu? Laki pian, anak pian, jiran tetangga, keluarga pian. Berapa nilai? Sawabu 70 nabiyya, 70 pahala para nabinya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayo pian, kita ini kada usah gin 70 saikung nabi aja gin. Anggap aja dapat pahala Nabi Ibrahim tuh jelas sudah masuk surga, apalagi nang 70 ya jarun tadi lumbus kada masuk lagi. Mun ngaran lumbus tak dalam dah. Mau tidak begitu bu?
Mau begitu Bu? Maka minimal ketika kita dapat ilmu, mohon maaf terpantau seorang kijip mata ada berduit. Ya Allah, laki siapakah tuh? Laki manakah tuh? Tolong Bu, jangan dirampas harta laki berataan. Kasihan nih kalau pang laki pian nang baroko hendak menukar rokok. Kalau pang laki pian ke pasar tasipak gelas orang gak ada juga yang besangu duit. Ini model kada lalu di tangan hampa. Oh my ya Allah, makanya kami lelaki ini buat sakitnya tuh di sini anak-anak. Ujar cita-cita tuh. Tolong kasihani kami. Kami yang di muka nih bawa dikasihani. Tak masuk nanti rumah. Untung jepian laki ulun kada mendengar Ustaz. Jangan mendengar pian dipotongnya bulan kena. Tapi ulun nyaring tadi. Nah, ini kadang apalagi laki pian menonton siaran langsungnya. Jadi Ibu, yang namanya sembahyang ini akan mendatangkan keberkahan di dalam kehidupan kita. Kenapa? Sebab kita wajib salat, karena sembahyang ini amal yang pertama dihisab oleh Allah. Maka ujar Nabi, inna awwala yuhasabu minal abdi, sesungguhnya awal perhitungan daripada seorang hamba yaumal qiyamah, pada hari kiamat, amaluhu salatuh, adalah tentang sembahyangnya. Bila kita kadang menyempurnakan sembahyang, apalagi kada sembahyang apa nang pian bawa harta pian kada kau menjamin, kedudukan pian kada selamanya, jabatan pian kada kekal, kan itu semua adalah daripada kesenangan dunia. Makanya ujar Allah, al-malu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Harta dan anak zinatul hayati dunya, hanya perhiasan dunia aja. Yang kekal lagi abadi apa? Amal sembahyang kita. Maka kita ini mohon maaf Bu, bila kita kada sembahyang anak pasti umpat. Bujur kada Bu? Pian menyuruh nak sembahyang nak, nang abah nak ke masjid nak, dilihatnya kuitannya kada. Makanya lihat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu hidup kada banyak memberikan contoh, tapi menjadikan diri sebagai contoh. Bila kita nih hendak berisi anak alim, maka kita itu yang mendidik kayak anak alim. Anak-anak itu ahli dalam ibadah salat, kita nak mencontohkan gaya pada hulu. Karena kakanakan wayah ini lain lawan bahari. Amun kakanakan bahari sami'na wa ata'na, inya mandangar, inya taat langsung manggawi, walaupun kita kada menceleng, walaupun kita kada bakacak pinggang, walaupun kita kada bamamai menyuruh, maka pasti manggawi. Tapi mun wahini ya Allah, bebuihan muntong, kadanya babui lagi, bebuihan dah muntong, mata menceleng tak keluar sampai talapas soplen saking mencelengnya. Akhirnya kuitannya nambah soplen nih, menceleng tak keluar soplennya, habang batanduk dua di sini Bu. Katap kada juga. Kenapa? Karena kekanakan wajah ini sami'na wa fakarna, inya mandangar berpikir-pikir. Sembahyang kada sembahyang kada, sembahyang kada. Nah, kenapanya kada? Kuitan yang abah aja kada sembahyang, mama kada sembahyang, marah masuk neraka bertiga. Itu kakanakan wajah ini. Kenapa Ibu? Karena sekarang ini mohon maaf godaan tuh ganal. Bila kita tidak bisa mendidik anak, lebih-lebih seorang suami kepada istri dan juga anaknya, maka rusak hidup kita, kada bakal kita mendapatkan daripada surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Allah itu kan sudah menyuruh, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, pelihara dirimu dan keluargamu daripada siksa api neraka.
Jadi pian punya kewajiban menyuruh anak tuh sembahyang. Kalau kita hendak besi anak alim, ulun hendak batakun, hendak labu besi anak soleh dan solehah bu. Hendak kada bu, hendak kada bu. Kadusah pian boy orang nang pelaku maksiat, kada mungkin anaknya hendak jadi maksiat, hendak jadi alim. Ulun sedikit berkisah daripada Imam Syafi'i. Berkisah, insya Allah kada sampai jam 5. Imam Syafi'i itu lahir di mana bu? Imam Syafi'i lahir di mana? Di Palestina. Imam Syafi'i itu terkenal dengan kealimannya. Imam Syafi'i itu terkenal dengan kecerdasannya. Itu Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i ini bu usia 2 tahun sudah ditinggal mati oleh nang abah. Maka Imam Syafi'i ini termasuk anak yatim. Tapi ibunda Imam Syafi'i kepengen sekali menjadikan Syafi'i ini jadi orang alim. Mohon maaf, dalam riwayat tuh kuitannya mamanya daripada Imam Syafi'i itu setiap waktu selesai salat, baik itu sembahyang wajib ataupun sembahyang sunnah, doa sidin tuh ya itu aja. Ya Allah, jadikan Syafi'i ini jadi orang alim. Ya Allah, jadikan Syafi'i ini orang alim. Neng itu aja doanya. Kada kaya nang Syafi'i wayah ini subuh mendoakan anak, mudahan anakku sugih. Kena zuhur, mudahan anakku ini beisi rumah gana. Asar kena mudahan anakku ini kawa nukar mobil kawa manlakan haji umrah. Hingga urusan duit, hingga urusan dunia. Coba lihat ibunda Imam Syafi'i, setiap salat baik wajib sunnah didoakan anak, hanya itu aja. Minta anak supaya jadi orang alim, jadi anak saleh, itu aja. Beda lawan kita. Makanya pian luar biasa, sampai terkenal Imam Syafi'i dari dahulu sampai sekarang itu barakat daripada kegigihan seorang perempuan, ibunda Imam Syafi'i. Makanya jangan meremehkan janda tuh. Ya Allah, seorang janda aja kawa menjadikan Imam Syafi'i. Jadi mun kada ada laki itu kada usah pina minder ya. Amun dah anak uni ja kawa jadi orang ya. Kada usah minder. Syafi'i, jadi Imam Syafi'i kada abah jadi ulama besar. Maka ibunda Imam Syafi'i berkata, bila aku nih hanya di sini aja, kada kawa Syafi'i orang jadi orang alim, maka sidin tulak ke Makkah. Bayangkan mulai dari Palestina ke Makkah sidin tulak. Setiap di kota Makkah itu ada halaqah, berkumpulnya orang-orang alim, para kiai-kiai, ulama-ulama besar di Makkah, yang namanya ibunda Imam Syafi'i itu pian datang membawa anak, berharap anak ini kena kawa juga jadi orang alim. Nah ini nisbatnya kepada nang pian-pian duduk di majelis membawa anak, jangan takutan. Bagus lagi mun pian bawa anak, cuma kadang-kadang nang lain tuh heran juga pangulun lah, ada di pengajian nang lain. Bila ada jemaah tuh membawa anak pinara marangut muha, cuma pang membawa setengah lusin. Siapa tahu sidin hendak anak alim yang lana. Walaupun mungkin panitia marangut, bah bertambah nasi kotak, nah asalnya seikung dia bertambah 6 jadi 7 ngarannya. Itu kaina dipikirkan. Maka ibunda Imam Syafi'i itu begitu. Bertahun-tahun Imam Syafi'i dibawa oleh mamanya, setiap di mana ada majelis-majelis ilmu didatangi. Maka pian Imam Syafi'i ini kecerdasannya luar biasa. Bila mencatat daripada ilmu yang disampaikan para ulama, dicatat tuh di tangan, dihapus sidin bila tuntung hibak sudah. Apa nang dihapus tuh ingat. Itu kecerdasan Imam Syafi'i. Amun kita jangankan nang bahapus, nang batulis aja kadang-kadang berbuka. Apa tadilah buka pula, apa tadilah itu Imam Syafi'i hafal. Maka bertahun-tahun sampai satu ketika ulama besar di Makkah bepadah lawan sidin, wahai ibunda Imam Syafi'i, minta maaf, kami kada kau lagi melajari anak pian. Kenapa? Sebab karena kami kehabisan ilmu. Ayo pian bayangkan, ulama besar kehabisan ilmu melajari seorang Imam Syafi'i. Ujar ibunda Imam Syafi'i, kamana kami membawa anak kami ini Syafi'i supaya kau jadi orang alim. Maka ujar ulama tadi, bawa ke Irak sana, karena di Irak itu terkenal pada
zamannya dengan peradaban ilmu, dan banyak lahir ulama-ulama besar di sana. Dibawa nangaran Syafi'i tadi ke Irak. Sampai di Irak, bulik mamanya nih, berucap lawan Imam Syafi'i, nak, ikam bila kada jadi orang alim, jangan bulik. Ayo biar hati anak mana nak ada sakit gitu. Bahkan dalam riwayat lain ada memadahkan bahwa ibunda Imam Syafi'i berkata demikian, nak, bila kita ada bertamuan di dunia, mudahan kita bertamu di surganya Allah. Nang itu pian nangis boy anak. Kada usah kita nak Imam Syafi'i. Pian umpamanya beisi anak antar anak ke pondok. Kada usah jauh-jauh. Kada usah ke Jawa, ke Banjar aja ya Allah. Hari ini antar, isok bulik. Sampai ke rumah tuh ingot-ingot aja memikirkan. Ya kalau bu, model kada ikhlas tuh nah masih ingot-ingot memikirkan mana lepon lawan anak, nak, kayak apa kabar ikam nak, baik ay, sudahlah nak makan nak, ini mamanya nak kayak itu rajin ya kalau mamanya, sudahlah nak ikam makan nak, sudah maai apa iwaknya nak, iwaknya kartas saja maai. Takajud sih dia mendengar kartas. Belum tuntung anak, maksud anak tadi kartas itu hintalu badadar sabiji tatak 20, tipis kayak kartas, padahal akan makan kartas. Isok pulang telepon pulang, nak, kayak apa ikan mandi nyaman aja lah nak, umam ay ulun mandi sehari sekali aja, antri mai, kadang bajunya rigat, ulun indah. Lalu bingung, mam, hujan gak? Nah ini nyuruh balawas, alhamdulillah. Jadi bu, imbah mana lepon mendengar anak mandi sehari aja, habut nang kuitan nang mamanya, langsung malam babisik lawan nang laki, oh abahnya, amun nang kayak ini aku kada sanggup abahnya, anak pamakan sakit di sana mandi ngali, amun nang kayak itu abahnya, boleh pulang pian ke Banjar, ambil anak kita biar orang kada jadi orang alim. Ayo pian. Lihat Imam Syafi'i begitu lama terpisah daripada seorang ibu, bayangkan bahari kada ada telepon, ada call video call. Bayangkan Imam Syafi'i. Maka begitu pun ketika kita hendak memasukkan anak di pondok, bila kita tuh hendak anak itu bagus jadi orang alim, maka kuncinya adalah ikhlasnya kita. Bila kita tuh kada ikhlas, biar sugih kayak apa caranya, tetap kada mau jadi. Bila kita tuh kada ikhlas melepas anak itu. Lihat ibunda Imam Syafi'i, maka bertahun-tahun sampai Imam Syafi'i jadi ulama besar di Irak sana, jadi ulama besar. Maka memang setiap musim haji ini ulama-ulama Irak, murid-murid daripada Imam Syafi'i itu tulakan ke Makkah. Maka bila bubuhan ulama-ulama Irak ini ke Makkah di musim haji, ini adat kebiasaan orang Makkah. Bila bertamuan ulama-ulama Irak, apa yang dilakukan oleh masyarakat Makkah, mereka bertamu batakun masalah-masalah agama. Masalah agama yang ditakuni. Guru, ulun hendak bertakunnya apa hukumnya? Guru ini kayak apa kayak ini? Itu adat kebiasaan orang Makkah. Ada kayak kita bang ya Allah, bertamu guru, bertamu ulama, bertamu kiai, kada bertakun, kada guru, ustad, beb, kawa kayak kita berselfie. Orang Makkah kada kayak itu, bertamu ulama Irak. Maka ketika mereka bertanya, maka dijawab semuaan bersumber daripada waqala al-Imam Syafi'i, semua bersumber perkataan daripada Imam Syafi'i. Maka rami pian di Makkah ini terdengar daripada kemasyhuran seorang Imam Syafi'i sampai terdengar di telinga mamanya Imam Syafi'i. Maka mamanya Imam Syafi'i ini langsung tulak ke kota Makkah, karena sidin berdiam tuh di pinggiran kota Makkah. Tulak sidin ke kota, hendak memastikan Syafi'i nang mana jarang nih. Kalau pang anak sidin tuh nah, tulak sidin ke kota Makkah. Di kota Makkah sidin bertamuan dengan seorang pemuda usianya kurang lebih 20 tahun, dan itu ternyata murid anak sidin. Di kiau sidin nang sini aja sidin. Ini orang Banjar mamanya Syafi'i ini tadi. Nang aja sidin. Undah hendak bertakun lawan nyawa. Berarti orang Matapura sekolah sidin lah. Undah hendak bertakun lawan nyawa aja. Siapa garang nangaran Syafi'i ini siapa? Ini guru kami cilai jadi si nang lalaki tadi ini sama orang Banjar tatamu. Jadi Makkah tuh katanya orang Arab berdataan, itu guru kami. Siapa ngarannya? Ngaran guru kami Al-Imam Syafi'i bin Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Mendengar binnya tadi Muhammad Idris,
ujar nang bini nang itu anak kok Sidin. Kenapa jadi kakak lua pulang maka orang mata pura Sidin tadi. Sidin suah kakak lua besinggah suah kakak lua anak kok Sidin. Ujar nang murid, kalau memang itu anak pian ada kapasan untuk guru kami karena kami buli ke Irak kami sapadahkan. Maka ketika selesai musim haji bulikan ulama-ulama dan juga murid daripada Imam Syafi'i ke Irak. Maka ketika sampai di Irak bapadah guru di Makkah semalam ulun bertamuan lawan mama pian umahimongnya Imam Syafi'i. Kayak apa mamaku sehat aja kalau ada kapasan Sidin untuk guru mama pian menyuruh pian bulik umahimongnya Imam Syafi'i bertahun-tahun kada suah disuruh bulik oleh kuitan, tapi ketika mendengar anak ini jadi orang alim jadi suruh bulik, maka pian yang namanya Imam Syafi'i semangat benar hendak bulik. Cuma sedih bagi orang-orang Irak, masyarakat Irak sedih. Kenapa? Gurunya akan pulang kampung. Cuma ini pulang ke adat kebiasaan orang Irak nih, mendengar guru tuh hendak boleh ke kampung. Mapian nang sugih-sugih tuh asing-asingnya menyangui, nang duitnya banyak menyangui emas beberapa kantong, perak beberapa kantong lawan Imam Syafi'i. Nang berisi unta banyak disangui Imam Syafi'i, yang termasuk banyak perbekalan makanan disangui Imam Syafi'i. Ini adabnya bila tuan guru tuh hendak beli kampung. Nah itu caranya ya, kalau boleh jangan tuan guru tuh kosong tangan aja meepek kapian ustad kada. Ulun menyontohakan di Irak tuh nabila ada guru hendak boleh ke kampung disangui. Kalau panglina imam di Masjid Al-Firdaus ka boleh ke kampung sangui ya kalau lah. Atau ayahanda Haji Abdurrahman hendak bulik Sidin ke kampung misalnya sangui, mun ulun ini kada usah sedikit menyangui. Ulun mengisahkan nang tadi Imam Syafi'i di Irak, cuma memang kada apa-apa juga pang dalam kehidupan nang ada nih kita kayak itu juga. Maka pulang Imam Syafi'i sampai ke pintu gerbang daripada Makkah, disuruh sang murid tadi mendatangi rumah mama. Nah ini adabnya bu, orang bertamu tuh kayak itu. Nah orang alim kada mau langsung bulik tuh kada mau, tolong tamu yakan mamaku, takuni bolehkah aku masuk ke rumah. Datang sang murid mengatok rumah daripada ibu Imam Syafi'i, ibu ini anak pian sudah sampai di pintu gerbang Makkah, boleh kayak Sidin bulik ke rumah. Apa ujar ibunda Imam Syafi'i? Hendak bertakun dulu apa gerang bawaan anak pun sebelumnya masuk ke rumah. Ujar nang murid, ujar guru kami itu cilai nyaman pian nih hendak ke Makkah nih bawaan banyak, sekantong emas, sekantong perak, belum lagi unta banyak dibawa, perbekalan makanan cukup untuk berbulan-bulan. Senangkah ibunda Imam Syafi'i mendengar itu? Kada. Apa ujar Sidin? Tolong padahkan lawan anakku, padahkan lawan guru ikam, suruh bulik ke Irak lagi, jangan bulik ke rumah. Nah ini ibunda Imam Syafi'i. Sampai sang murid bertamu pulang lawan guru, buka-buka, guru kenapa aja Sidin kita disuruh bulik, kenapa aja Sidin disuruh bulik? Guru aja mama tadi mama pian batakun apa bawaan pian ulun pada akan enang banyak nang ini. Jadi Imam Syafi'i cocok nang ini, cocok disuruh bulikan. Apa ujar Imam Syafi'i? Tolong pada akan nih lawan mamaku pulang. Nih harta yang ada kita bagi semua untuk masyarakat Makkah. Aku hanya membawa beberapa kitab dan murid-murid aja, padahkan lawan mamaku. Sampai pulang nang murid nang lain mendatangi, Cil, ini guru kami ini hendak bulik wadah pian ke rumah pian, bolehlah. Kadusah, Sidin. Tolong dengarakan dulu. Nih guru kami sudah membagi semua bawaannya untuk masyarakat Makkah. Sidin hanya membawa beberapa kitab dan murid saja. Menangis langsung mamanya Imam Syafi'i kan. Tolong padahkan anakku, lah kasih suruh bulik mamanya nih rindu benar lawaninya sudah. Ayo pian. Artinya apa? Kalau berisi anak tu alim saleh salehah, harta tu pian kata dipikirkan lagi. Karena mun kita banyak berisi harta kada ada juga gunanya. Mun anak babal buntak ya kalau lihat bu ibunda Imam Syafi'i berani menolak. Coba jaga Syafi'i nang wahini awam ya kalau mun mamanya Syafi'i nang wahini awam mendengar anak sugih di Banjar, nak lah kasih nak lah bulik nak lah mun kawa jangan nang sampai 3 jam gini ke Palangka, mun kawa 10 menit sampai ke Palangka. Mendengar anak sugih
Ini adalah pelajaran hidup bagi kita semua, bahwa harta tidak menjamin kita akan bahagia di dunia, melainkan dengan amal daripada yang kita lakukan dalam kehidupan. Lebih-lebih kita mengamalkan daripada sembahyang kita ini. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini bermanfaat untuk kita semua, lebih-lebih dalam momentum Isra wal Mi'raj ini. Mudah-mudahan kita semua dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita bisa mengikuti daripada sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan anak dan keturunan kita dijadikan Allah anak yang saleh salihah. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta halal minta ridha. Mohon maaf kada kawalawas karena ini kita ada acara aruh gana di Masjid Kecubung, jadi minta halal minta ridha. Cukup sekian, dan Allahu iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq lakum min thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha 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 illallah. Illallah. La ilaha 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 illallah. Illallah. La ilaha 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 illallah. Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi daiman subhanallahil aliyyil azim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Bidiyadil awwalat ila hadrat Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشافعنا وقرة أعين محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والعافر وتعدلنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الصيد وترفعنا بها إنك على الدرجة وتبلغنا بها صلاة غير من جميع الخيرات في حياتي وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا لإليك الذاكرين لنعمك الشاكرين وعلى قضيك وبارك من الصابرين من الحلال مرزوقين وعلى الحرام معصومين وفي الجنان منعمين وعن النيران مبعدين وإلى وجهك النبي الزين محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب ناظر متمتعين ردنا اللهم إليك مرة جميلة ردنا اللهم إليك مرة جميلة ردنا اللهم إليك مرة جميلة ولا تجعل لهم للشيطان علينا بسير العلات ولا عند الممات ولا قبله ولا بعده كيدا ولا سبيلا وأثبتنا اللهم على قراءتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا وأجرا منك عظيما وأنت تتقبلها منا بفضلك وإحسانك وقبولا حسنا جميلا جليلا ونسألك اللهم أن تجعلها من هدية توصل إلى حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم زيادة الشرف وغرام ثم صوبا مثال بذلك إلى روح آبائي وإخواني الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ولكل الصحابة الغربة والتابعين تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح أربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسلة الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح مشايخنا ووالدينا ولأجداد وجداتنا ولمشايخنا ولمعلمنا خصوصا صاحب العارف بالله العالم الشيخ محمد زيني بن عبد الغني بهبرزكم وأصلي أروحي لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان. اللهم اجعل قبورهم حفرة من حفار النيران. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة والنور على أهل القبور برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.